نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muazzaz samiin, añí aijja onorar samne Suratul Israr 70 lóti 72 foijjonto e ayattin loiyóre házir óiyi. Incáallah, biiznillah, Allah subhanahu wa taala zodi toufik de, ayattinar torjuma ar kessú tafsir wa tacrih re boyan gorim. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratul Israr 70 nombor ayator ikká. Ayator torjuma adde tafsir goríbar age agor ayat loi aró ki robto asé yiánoré boyan gorá zar. Agor ayat ókkolor mazé Allah subhanahu wa taala círikore batil gorí deháiye, touhídore sabit gorí deháiye. Yar baade insán hodin ajez de yián, yiánoré zikir goijjé, musibotor októr mazé sirif Allah wahdahu la sharika lahure dhaha. Ziín niki Kuran odde ottór mazé ziín kuffar ókkol, mucríkin ókkol accíl, ítara musibotor ottór mazé Allaré dhahaitó, wahdahu la sharika lahure dhahaitó. Zettór mazé musibot dur ói zaitó goi, dubara abar ódde círiki ham ókkol goittó. Te Allah subhanahu wa taala formaiyé de, insán bicí, bicí boro nacukur guzar insán hodin. Yar baade Allah subhanahu wa taala nacukur guzar ziín asé, híinor oid boyan goijjé. Te Allah subhanahu wa taala e ayat ibár mazé insánor córafotor boyan gorér. Insánor córafotore Allah subhanahu wa taala boyan gorér. Yar agottún insánor am adotore boyan goijjé. Abar Allah subhanahu wa taala e ayat ibár mazé aiyóre insánore córafot ola banaiyé de. Híyan boyan gorér fúañti fúañti yar agottún ayat uggúar mazé cóitane ibilise hoóilde hondilla, ibáre niki tuñí, Adom aláihissalamor dikké hoóilde ibilise, ibáre niki tuñí mor uottú fozilot diyó de yá, zibáre meçilo banaiyé de uggúa zatore. Endilla ekkán hotá hoóil, yíanor juab der Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé. Yar agor ayator mazé cóitane, yar agar ayat ókkolor mazé uggúa ayat endilla asé. Cóitane hoiyé de, "أرأيتك هذا الذي كرمت علي؟" E Adom ibáre niki mor uottú tuñí fozilot bokcíc goijjó de? Tuñí zodi more kiyamot foijjonto muhúllot dile, ibár fuain zedún asé, ín beggúnore mui gumra gorí felaim. Te e eteraz goijjíl de juab, e eteraz híyanor juab híyan de asé Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé de, "ولقد كرمنا بني آدم." Hoóde aññí, albatta, tahakik, aññí Adamor auladore añí izzot bokcíc goijjí, fozilot bokcíc goijjí, koramot buzurgi bokcíc goijjí añí. Toi fozilotor mazé dui kisímor fozilot asé. Uggúa óilde fozilote amma asé, uggúa óilde fozilote hássa asé. Ar kisímor fozilot óilde ki? Fozilote hássa. Toi Allah subhanahu wa taala age foila cúrur mazé ziín am fozilot asé, híinore boyan gorér. Fozilote amma óilde ki buli hoilé, fozilote amma ziyán am insanolla hás. Ene kafer, mucrik, imandar, beiman, hín beggúnoré cámil gorí loi fozilote amma ziyán asé yían. Ziyán fozilote hássa asé, yíanoré Allah subhanahu wa taala bana hás bonda ókkolore Allah taala bokcíc gorí de. Toi insánor fozilote ammar bútore ziyánor mazé am insán de asé cámil, híyanor bútore ekkán yíano asé, Hozorot Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuttu ekkán hotá nokol goijjá asé de, Allah subhanahu wa taala insánore hoóde akolor dhoilla ekkán azim neemot ata gorí aró baki mokhlukat ókkolor uottún Allah taala fozilot bokcíc goijjé. Hádis corifor mazé uggúa aiccé de, uggúa hádisor mazé aiccé, Allah taala akolore foida goijjé, ze hádis Mishkat corifor mazé asé, akolore foida gorí aró Allah subhanahu wa taala hoódde ki, akolore samne ai, héen gorí samne aiccé. Allah subhanahu wa taala abbar hoódde ki, fisé hoti za, héen gorí fissá za, héen gorí fissá giyé. Toi Allah subhanahu wa taala abbar akolore hoódde bóle, ze kessú añí insánore diyum, tor zoriya diyum, tor wojá loiyóre diyum de, ze kessú insánore añí bokcíc goijjum yían, tor harone, tor zoriya yían bokcíc goijjum de. Ar insánore añí dórile, bika u'ti wa bika a'khuz. Añí hoiyé de Allah subhanahu wa taala. Insánore dórile añí tor zoriya dórim de, mani akol diyé de tolla bóli insánore añí dórim de. Yían insán hoóde ibá mukallaf de, akolor zoriya héen hoódde. Fíristare Allah subhanahu wa taala akol dileyó, kintu fíristar bútore ekkán cáhawotor madda ziyán asé yían nái, fíristattú yían mafkud. Híyan óilde fíristarlla muhasaba no óibo, isab fottor no óibo, hítarare dóradóri no óibo. Kiyólla fírista hoóde iíne Allah taalar naformani goríbo de yíanor emkan uddá nái. Hétolla ítaralla isab nái. Imam Zahak rahmatullah alaihi formadde, Allah subhanahu wa taala insánore etolla hoóde fozilot bokcíc goijjé de, insánore ekkán guftogu gorá, hotá hoóiballa, mafi zomirore zuban di ada goríballa ekkán ze ekkán madda insánore diyé, mafi zomirore bútore ze maincóttu ziín buzore híinore zuban di ada goríballa ze ekkán niki Allah taala insánore ze maddagán diyé, yían oinno insán sára oinno honó moklukore zinis yían no de. Dóro, faik, focú, sairthinga, duthinga, ziín corinda, forinda, dorinda ziín asé, híin honíkkare no de. Cáh Waliullah Muhaddis Dehli rahmatullah alaihi hoóde insánor ekkán bicí cúndor taarif goijjé, hoóde, "الذي يتفكر ويعمل بالآلات." Insán hoóde íbaye tofokkur gorí fare, tofokkuror madda insánore Allah taala diyé, tofokkur gorí fare ar alatore estemal gorí aró ham gorí fare, ziyán oinno moklukat ókkole no fare. Alatore bana, híin loiyóre abbar bicí dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorí fare, ziín oinno oinno januar ókkole no fare. Te almuhim, insánore Allah taala am fozilot iín diyé. Insánore fozilot ókkol diyé de, er bodole arekkán fozilot yíano asé. Ziyán de asé hádis corifor zoriya sabet, Allah subhanahu wa taala insánor zibá niki foila cúrur mazé baf asé, íbare Allah taala nizor kudurotor hát diyare banaiyé. Allah subhanahu wa taala kudurotor hát di, dosto kudurot loiyaré Allah taala nizor hát diyare banaiyé. Sura Suador mazé Allah subhanahu wa taala formaiyé de, "ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟" E Iblis, toré hon cize rukké aññí nizor kudurotor hát di banaiyí de, aññí nizor hát di banaiyí de, héen uggúa zatoré tui sóida goríbolla hoiyé, sóida gorónottú hon cize rukílo toré? Eén hoiyére Allah taala Kuranor mazé hoiyé nize bade kudurotor hát di banaiyé buli. Héndilla hádis corifor mazé aiccé, Imam Toborani hádis ibáre zikir goijjé, Háfez Ibne Kosiriye nokol goijjé hádis ibáre. Toi hádis aiccé de hondilla hoilé, "إن الملائكة قالت يا ربنا، يا ربنا، أعطيت بني آدم الدنيا يأكلون فيها ويشربون ويلبسون ونحن نسبح بحمدك ولا نأكل ولا نشرب ولا نلهو كما جعلت لهم الدنيا فاجعل لنا الآخرة. قال أأجعل صالح ذرية من خلقت بيدي كمن قلت له كن فيكون." Fírista ókkole hoódde bóle, "Aññí añárar Porwardegar, Adom aláihissalamor fuaindóre tuñí atá goijjó, boccíc goijjó, duniyar mazé hár, fiyér, lebas findér, há fiya goríbolla yían ekkán taráre neemot diyó. Añára tuáñr tosbí gorír, tuáñr hamdó boyan gorír, añára noó háir, noó fiyír, noó kélkut gorí farir. Toi hítararé tuñí duniyar mazé zendilla niki háon, fiyón, kélkut gorón, aic aram gorónor zekkán neemot diyó, añáráre tuñí akérotor neemotoré añárálla bóli ki do? Banai do. Añáráre akérotor neemot yían añárálla hás gorí do." Toi Allah subhanahu wa taala formadde, eén uggúa hásti zibáre aññí nizor kudurotor hát loi ar banaiyí, foida goijjí, nek aulad ókkolóre, híinoré aññí lofzó kún loi banaiyí de híinor borabor goijjúm niki? Toi fírista ókkolóre Allah taala nizor hát di banaiyé de héen nái, íinoré kún loi banaiyé? Insánor zibá niki asól asé íbaré Allah taala banaiyé de ki di? Kúd nizor hát di aró. Te hé hísabe hoóde insánoré Allah subhanahu wa taala oinno oinno mokhlukat ókkol ziín asé íinor uottú fozilot amma boccíc goijjé. Te Allah subhanahu wa taala insánor mutallak endilla hoiyé, "هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء." Sura Ale Imranor mazé asé. Te maar feçor mazé ziyán niki insánor sokol surot, ziyán insán sokol surot asé, híyanoré, híyanor foto, híyanor surot, híyano Allah taala bóle maar feçor mazé híyan Allaye gorí diyé. Zendilla saá Allah subhanahu wa taala, "ما شاء ركبك." Zendilla gorí saiyé Allah taala héndilla gorí goré. Zaré zendilla gorí banaité mone hoó Allah taala héndilla gorí bana. Uggúa kotoror faniré héen gorí Allah taala bana. Yíano insánor corofor bútore dahél. Ar insánore Allah subhanahu wa taala husne surot boccíc goijjé. Cúndoijja surot ekkán boccíc goijjé. Roiye zominor mazé zedún mokhlukat ókkol asé, er bútore insánor dhoilla husne surot, kúbsurot insán ar honó mikká nái. Ziyánore Allah subhanahu wa taala Suratut Tinor mazé hoiyé, "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Aññí insánor kewam ziyán asé yíanoré, sokol surot ziyán asé yíanoré aññí bicí cúndor gorí banaiyí. Oinno oinno januar ókkol ziyán asé, ín mikká andóle zomin loi lagaiya, andóle en matár ín mikká gorí, baade héndilla. Insánor ziyán kewam asé, Allah subhanahu wa taala yíanoré bicí cúndor gorí, kewamoré bicí cúndor gorí banaiyé. Toi boro boro húkuma ókkole hoódde matáre, insánor matáre uor mikká gorí ar bakigúnor mikká gorí, yíanor Allah subhanahu wa taala yíanor mazé ekkán hékmot asé. Te yíanot ekkán ki asé? Hékmot asé Allar. Te insánor báf ziyán asé bout uñca oinno oinno januar ókkolóttu aró. Toi ar insánor gezar mazé to Allah taala insánor gezar mazé oinno oinno moklukor gezar uottú fozilot diyé. Zedún gula gala asé, híinor mein jinis yían asól gán insáne estemal goré. Ar ziín niki cílka tilka, ziín asé híin de asé januaror kúrak bone. Ar insánor hoóde híinoré hoóde Allah subhanahu wa taala kamal dorjar mutamadden banaiyé, nozafot fosón banaiyé, taharot hítarar fitorotor mazé, insánor fitorotor mazé Allah taala taharotoré dahól gorí diyé. Pak safore fosón goré ze honóggua insáne. Te januar hoóde híinoré kéror mazé zodi dahóttu faihána táile ó ze kér híin hái feler januare. Toi insán hoóde íbaré Allah subhanahu wa taala fitorotor mazé nozafot diyé, taharot diyé, fitorot solima, ziba insán kafer óileyo, musolman óileyo, Allah taala insánor bútore diyé. Arekkán mohluk, oinno mohluk arekkán corof diyé de Allah subhanahu wa taala. Insánore faham diyé, tomiz goríbar madda diyé, buzíbar madda diyé, tahakik goríbar madda diyé, tajassus goríbar madda diyé, ziín oinno mohlukore Allah subhanahu wa taala no de. Toi tamam januar ókkol, oinno mohluk ókkolore, ókkolor uottún hókumot goríballa, hítarare musakkor goríballa, híanor madda Allah taala insánore diyé. Háware musakkor gorér, fattóre, faníre musakkor gorér. Toi hían ói Allah subhanahu wa taala, Allah taala insánor bútore diyé. Háware musakkor gorí pelen salar, faníre musakkor gorí boro boro cip ókkol salar. Toi Allah subhanahu wa taala gasóre musakkor gorér, insánor de asé sonaat, hirfot, ala dorojar estedat, lakó kuruló aciya ókkol, cis ókkolore banaibálla, toiyar goríbálla, ziyán Allah subhanahu wa taala insánore jinis yián diyé. Iín óilde insánor de asé jismani kamaliyat ar fozilote amma ókkol eriya. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí, insánore Allah subhanahu wa taala ruhani ki kamalat ókkol diyé, iín ekkena kessú boyan gorí. Asolor mazé Allah taala ze neemot ókkol insánore diyé, iínore hono cúmar goitto saidde óile añára cúmar gorí aró ehsa gorí no faijjum. Cúmar gorí fariyum, mogor ehsa gorí no faijjum. Ér bútore muta muta hokkán ruhani kamalatore boyan gora zar. Te ruhani kamalator bútore foila cúrur mazé Allah subhanahu wa taala insánor bútore ekkán ruh diyé. Ruh yián di baade insánore Allah subhanahu wa taala ekkán ahad loiyé, ahade misak loiyé, mozbut wada loiyé. Alastu birabbikum qalu bala. Allah subhanahu wa taala zedún ruh asé beggúnottún fusár goijjé, añí tuáñrar porwardegar noó né? Beggúne ek zubane hoiyé dé, tuñí kiyá noó óite Allah, tuñí hí añárar porwardegar. Yián ekkán ruhani ekkán córafot yián Allah subhanahu wa taala diyé. Córacori ruh beggúnottún fusár goijjé. Yar baade insánor bútottún Allah subhanahu wa taala nobuwotor silsilare Allah taala baki raikké, nobuwotor silsilare jari gorí diyé, ahéri ekkuare Muhammad sallallahu alaihi wasallam foijjonto aiyóre céc gorí diyé. Toi aró ér mazé aró rosul ókkol bhéijje, kitab ókkol Allah taala fathaiye, ér bútore Allar mukorrob bonda ókkol, rosulor zetará etteba goré, híin Allar mukorrob bonda ókkol, auliya ókkol. Toi hítara yó mazé mazé aiyé insánore ruhani torbiyot dibálla. Toi insánore iman adde Islamor doulot loiyóre mucarrof goijjé. Iín óilde ruhani kamalat ókkol. Adab adde akhlak ókkol cíkaiyé, nobi ókkole cíkaiyé, nobir muttabiin ókkole cíkaiyé. Alome bala, alome lahut, ahérotor, ar Allar ikká manúic keéngorí zaiyóre, torki gorí zaiyóre, Allar loi mukorrob ói fare, híin cíkaiyé. Mokame illiyin foijjonto insán keéngorí foóñsi faribó, ki amol gorí aró insán illiyinot foóñsi faribó, iín ó cíkaiyé. Boni Nuh insán ziín asé, hás gorí ahle iman ziín asé, híinore izzot bokcíc goijjé. Kurane Korimor mazé imandar ókkolore khairul bariya hoiyé. Tar baade kafer ókkolore sharrul bariya hoiyé. Allah subhanahu wa taala aulade Adamore izzot adde corafot bokcíc goijjé, mogor cóitan loin ziba asé íbaye foila cúrur mazé Adamore de asé touhin goijjé. Hoóde ibá ki óiye de, ibá uggúa miçir futula. Ibáre tuñí mor uottú fozilot diyó de néki? Aññí íbattún behétor hoiyére Adamoré touhín goijjé. Yar baade cóitanor etteba goríyore kafer ókkole de asé Allar nobi ókkolor inkar gorá cúru diyé. Ítararé touhín gorá cúru diyé, hékarotor nozore saá cúru diyé. Ítara hoódde ki, "أبشر يهدوننا؟" Uggúa insáne, bocór uggúaye añáráre hédayot dedde néki? Héen hoiyé, cóitanor hú hú etteba goijjé diriya. Hálake Allah subhanahu wa taala bocóroré ze córafot boccíc goijjé, hás gorí zetararé Allah taala imanor doulot loiyaró malamal goijjé, ítara óile sobse bortor, sobse ala de afzol hín mohluk. Etolla ere bedati hudune rosulore bocoriyotor inkar gore de, rosul bocor no hoó de, ín de asé kafer ek mucirikana akida ya. Hudun bedati asé de, hoó de rosul hoó de íba bocor no, rosul bocor no, rosul nur. Ín mucirikana akida ína. Ín lamba bohós asé. Ín Pakistan, Bangladec, Hindustan, ínor muttabiin ókkol asé. Ar rosulore bocor no hoó de kiyólla, rosulore gaib zane hoó de, ela rosul há zagat mazé zai fare hoó de, bocor óile de hono zai no fare há zagat. Nur, nur hoór ibáre, íba gaib zane hoó, há zagat mazé zai fare hoó. Añára ki gorí no gorí hín elóm rosulottú asé hoó. Etolla buli rosulore ítara ki hoói no farer, bocor hoói no farer. Hín óile mucirikana akida. Tó Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé aró hoódde, "وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Hoóde aññí insánore bar bahar, kúcki, biza, ínor mazé aññí suwarir muhaiya goijjí. Kúckir mazé januar ókkol, ar e zamanar mazé hoto dóronor gari, gura, motorsaikol, bas, kar, relgari, hawai jahaz, fanir mazé de asé ki, boro boro cip ókkol, kecti ókkol. Tar baade hé zamanar mazé uñth, gura, hoccor, gada héndilla accíl agor zamanar mazé. Yar agottún de asé Hozorot Sulaiman alaihissalamor mesal asé, hawa ókkolor uore de asé tosollut hásil accíl íbattún. Íbar guñça toktore de asé, petrol sára, mecin sára uraiyóre loizaitó goi. غدوها شهر ورواحها شهر. Baade ek binnor mazé ek mac, ar ek hádinor mazé ek mac. Ek binna sófor goille ek macor rasta tai gorí felaitó. Te ín ókkol Allah taala ín, íba Hozorot Sulaiman alaihissalam íba insán. Te insán íbaré córafot ín di diya. E zamanar mazé mecinor modot loi hawai jahaz solar. Hé? Ek thaimor mazé bout, mane ek mac, dui mac, tin mac, tin macor rasta tai gorér. Tó Allah subhanahu wa taala aró ki hoiyé, "ورزقناهم من الطيبات." Ar aññí insánore hálal rizik adde pak saf rizik, umda rizik aññí insánore muyassor gorí di. Toi hár rizikor ziyán mein jinis asé, híyan insáne há, sessúa sussúa ziín asé, búsa túsa ziín asé, hín januar ókkolor húrak bone. Toi pakiza rizik aññí insánolla muháiya gorí di. Aramor dara aicolla buli bála bála lebas, uñca uñca mokanat ókkol, bagan ókkol. Toi iín aññí insánoré de asé iín córafot di di, hér bútore iín ó. Toi mufassirin keram ókkole hoódde hákiki córafot óilde insánor, iín de am insánor ruháni, jismani, iín de fozilot diyé. Hoódde hákiki córafot kiyén hoilé, hoódde insáne nizor hálek edde malekor kanunoré pabondi gorí, tar baade de Allar hañsé kamiyabi hásil gorá, yián óilde sobse boro córafot yián, hákiki córafot. Ze insáne Allar uore sidko dilor sáñte iman aníbo, kiyamotor uore biccác rakíbo, nobi ókkolor uore, nobi ókkolor etteba goríbo, hítarar ahkamor etteba gorí ar solibó, sunnot mutabek solibó nobi ókkolor. Toi hé híinoré sobse hákiki córafot ziyán asé, yián boro córif, córafot ziyán asé, yián hítararé diyé de Allah taala. Hákiki ziyán asé, yián hítararé diyé. Zudi hítarattú híyan no táke, Allar uore iman zudi no táke, nobi ókkolor uore iman, yáni ain iman ziyán de híyan zudi no táke de óile, héttin aró insán ar asfalus safilin ar nái. Héttin aró nise, héttin aró nikristo ar nái. ثم رددناه أسفل سافلين, hoór Allah subhanahu wa taala. Toi Allah subhanahu wa taala añára beggúnore e somosto neyamot iín, fozilot amma, neyamot amma, neyamot hássa, hákiki neyamot, iínore Allah taala añárare diyé. Iínore kodor gorí aró Allar húkum mani aró duniyaittú nobi ókkolor nobir torika mani, Allar húkum mani, nek amol gorí, dunu jahanor falahe darain, dunu jahanor dase kamiyabi hásil gorí, iínore báfi báfi sinta báfana gorí gorí, kamiyabi hásil gorí zaibálla toufik enayet gorouk, amin. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratul Israr 71 ar 72 nombor ayator ikká. Allah subhanahu wa taala formadde, يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Hóde tuáñra ó din ubáre yad goró, zedin aññí har ek manúic ókkolóre nizor imamor sáñte dhahaiyúm. فمن أوتي كتابه بيمينه, ze manúiccúare nizor kitab, amalnama ziyán asé, yián den hátot diya giyé dé hén óibo. فأولئك يقرؤون كتابهم. Ze manúiccúare nizor amalnama den hátot diya zaibo, manúic ítara nizor kitaboré foribó. ولا يظلمون فتيلا. Nizor kitab fori sai baade e hotá no faibo de ki, hítararé ekkán fúñta, fúñtar borabor otóba ekkán házur gas, házur gula, házuror dana, danar dunú mazóttu ekkán danar dui faár táke duwáre, hér fúañr mazé ekkán siyón fúñtar tole ekkán dóla jinis asé. Héttor borabor hítararé ki gorá no zaibo? Zulum gorá no zaibo. Ortát, yáni, amalnamar mazé manúic íba ziín ziín goijjé, híin híin uiththé dé hén óibo. Ekkán bála amol fíristaye no tulé dé hén no táibo. Ítarar zulum, mani ítarar honti goijjé hén no táibo. Ar formadde Allah subhanahu wa taala 72 nombor ayator mazé, ومن كان في هذه أعمى. Hóde ze honó manúic e duniya yiánot, duniya zindigi yiánor mazé hedayotottún añdá ói táikke, hedayotottún añdá ói táikke, híba ahérator mazé yó añdá óibo ar bicí hárai felaiyá rasta, أضل سبيلا, hárai felaiyá rastar mazé híba óibo. Rastar etebare híba bicí hárai felaiyé dé héndilla óibo. Taále muazzaz samiin, añára ehón e ayat duniyar tafsir ikká aiyí. Allah subhanahu wa taala 71 nombor ayator mazé formadde, en uggwá dinoré tuáñra yad goró, kéyal goró, diyan goró, zedin manúicoré, manúic ókkolóre híbar imamor sáñte dhaka zaibo. En hoór. Te asól mazé agor ayat loiyaré e ayat ibá loi robto asé, robto ki en hoilé? Te Allah subhanahu wa taala agor ayator mazé hoódde insanoré eto bicí fozilot diya giyé, eto bicí neyamot diya giyé. Insane neyamot adde fozilot híinoré hoddúr hamot ané yían sai. Insane neyamot adde fozilot yían faiyaró hoddúr hítare, híbaye nizoré nize hoddúr de asé ki kamalor mazé foóñsai fare yían sair. Toi maincé zodi nizor fozilot, Allaye fozilot diyé dé, neyamot diyé dé, híinoré zodi ehsanat ókkol goijjé, híinoré zodi insane hamot ané dóile, héttor mazé insán hítara zetté hísab diya zaibo, insanoré iín diya giyé dé hísabolla. Zettór mazé insane hísab dibo, héttor mazé insán kamiyab óibo. Zodi duniya yiánor mazé híinoré hamot no aní ar zodi añdá táikke dé óile, januar ókkolor dóilla zodi añdá táikke dé óile, héttor mazé hítara neyamot iín diya giyé dé hítara hamot no aní añdá táikke dé óile, ahérator mazé hítara añdá óibo ar berah óibo, honó rasta háraiya ói zaibo goi. Toi ayat ibá loi agor ibá loi ar ki asé? Robto asé. Toi ere uggwá lofzó Allah subhanahu wa taala endilla hoiyé diya, manúic ókkolóre hítarar imam uddá fúañti loiyóre dhahá zaibo hoiyé dé re. Híin hoóñtte dhaháibo dé, moidane hácoror mazé, tuáñra insán joma óibo héttor mazé, muhásabaye amal, amalor hésab zettór mazé cúru óibo, héttor mazé Allah taala manúic ókkolóre nizor nizor jomaator kayed, gaidiyan zibá asé, híba loi aró awaz dibo. Toi manúic nizor gaidiyan só, kayed só Allar torof zaibo. Te mufassirin keram ókkolore, mufassirin keram ókkole be imam im hoiyé dé, imam só dhaháibo hoiyé dé re, imamor tofsir bout dhoilla gorí goijjé. Toi hér bútore uggwá tofsir endilla asé, imamottú murad hoóde amolnama. Insán ókkolore hítar amolnama só dhahá zaibo. Hítarar amolnama, zar zar amolnama tar tar loiyóre héngori dhahá zaibo. Héndilla hítara mufassirin, ítarar koul mozin, be imamihim mani Allah hoódde añí insánore dhaháiyum hácor moidanor mazé hítarar amolnama só. Be imamihim motolob héndilla óibo. Baáze mufassirin keram ókkole yíanor imamor torjuma goijjé dé nobi loi aró. Yáni hár ummotore nizor nizor nobir kiyadot loi aró dhahá zaibo. Ibrahim alaihissalamore Allah subhanahu wa taala formaiyé dé, "Inni jailuka linnasi imama," héng hoiyé. Añí tuáñre manúic ókkolólla bóli imam banaiyí, imam banaiyí. Tuáñre de asé kaid banaiyí. Moidane hácoror mazé, zettór mazé imam loi aró dhaháibo, héttor mazé Ibrahim alaihissalamore nizor ummot só loi aró dhaháibo. Héndilla Nuh alaihissalamore Allah subhanahu wa taala nizor ummot só dhaháibo. Héndilla Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ummot só Allah taala dhaháibo. Héndilla ei mufassirin ítara nozdik imamottú murad nobi ókkol. Ze honó manúicore híba, hítar Allah zibá nobi di feçá gil, hé nobi híba só dhahá zaibo. Ar baáze baáze mufassirin keram ókkole yíanottú imamottú murad asmani kitab murad loiyóre asé. Yáni Tourat olaré Ahlut Tourat héng hoi dhaháibo, Injil olaré yá Ahlul Injil héng hoi dhaháibo, Zobur olaré yá Ahlul Zobur héng hoi dhaháibo, Kuran olaré yá Ahlul Kuran héng hoi dhaháibo. Tuáñra nizor nizor hísab pec goró. Tuáñrare ze asmani kitab diya gil, hé asmani kitabor mutabek tuáñra ki amol goijjó? Aiyó tuáñra hísab dógai. Héng hoiyóre Allah subhanahu wa taala dhaháibo. Baáze mufassirin keram ókkole imamor tofsir héndilla goijjé asé. Toi Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé hoódde, "Faman utiya kitabahu biyaminihi," héndilla ze manúicore nizor kitab, nizor amolnama dan hátor mazé diya giyé, híbaye kitabore foribo, manúic íne kitabore foribo, nizor amolnamare foribo, fori kúci óibo, kúci óibo de yían sura Al-Haqqatu mal Haqqa mazé aiccé. "Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fa yaqulu ha'umu iqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya." Te ere cúndor gorí Allah subhanahu wa taala tofsilor sáñte boyan goijjé. Toi, yáni zetarare dibáre amolnama den átot ziyá zaibo, híbaye hoibo, híbaye maincóre amolnama híyan loi loi aró maincóre daháibo, "Hao, aiyó, aiyó, soó ya, mor amolnama soó." Héndilla gorí maincóre daháibo, añí akérotor mazé Allar dorbar mazé hísab diya foribó de híyan duniyar mazé añáttu híyan ekin accíl. "Inni zanantu anni mulaqin hisabiya." Híba kúci zindigir mazé óibo. "Fi jannatin aliya", jonnotor unca unca bilding ókkolor mazé óibo. Híbar jonnotor here ziín Allah taala fol furut ókkol dibo, híin híbar dháke dháke óibo. Boi aró, tiyai aró, añçi aró, ze honó cokolor mazé elan di aró, ze honó cokolor mazé háit faribó. Toi íba hoibó de ki, hondilla, hoóde añí duniyattún hamai aiccí de, guzori giyé de zomanar mazé hamailam de, híinor folafol yá fai de. Eén hoibó. Héille zibáre baáñ átot diya zaibo, híba kúb perecan óibo, híba moot maibo, háire, mor male, mor hókumote more kessú ham no de, mor moottan no de, beci bála óito, Allah, hér beci perecan óibo. Amolnama zibáre baáñ átot diya zaibo, híbare aró fissá gorí diya zaibo, fisor fisor intu dibo, muúntu no dibo abar. Toi motamuti Allah subhanahu wa taala e insánore hoódde, "Ó insán, tuáñrare de edún niyamot dilam, zahiri niyamot, batini niyamot, ruhani niyamot, jismani niyamot, fozilot dilam. Tuáñra e híinore hoddúr hamot ainla tuáñra? Tuáñra híinore hamot ano, hamot anile ó amolnama den hátot faiba." Ar amolnama zetará amolnama fori sai baade Allah subhanahu wa taala hoibó de, "اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا." Tuáñr hísab tui gor. Ar eéne hoibó Allah subhanahu wa taala, "أظلمك كتبتي الصالحون؟" Mor nekkar firista ókkole hono tuáñre hono zulum goijjé né hono? Héen hoibó. E ayat, ya, ayat ibá, e ayat ibár mazé "ولا يظلمون فتيلا" hoiyé de, e fotila mani ekkán fúñtar borabor, héttor borabor, ekkán sara korbotir borabor, ekkán fúñtar borabor, otóba ekkán házur gasor danar mazkáne uggúa ekkán cíyon fatol dóla ekkán giya táke de, híyanor borabor, yani ek fúçi uddúa zulum gorá no zaibó, hono kiyóre amol namar befare, otóba hono íba amol ekkán goijjé híyanore no tulé, héndilla insane ze zeddúr goijjé amol, héddur bodola faibo. Bála óileyo, bura óileyo. Toi yar fore Allah subhanahu wa taala formadde, "ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا." Hácoror moidanor mazé kissú manúic duniyar mazé enne zahiri sukol accíl, mogor hácoror moidanor mazé añdá óibo de. Honikka rasta no faibo. Héndilla hodún manúic óibo. Mufassirin keram ókkole hoódde, hoódde e duniya yiánor mazé añdá accíl, híyanottú murad e suk, e duniyar suk añdá accíl de no. Duniyar suk añdá accíl de héndilla no. Ítara óilde Allah taala taráre hedayotor tamam asbab ókkol muhaiya gorí donor baabudiyó, insanor akol adde somoj di baadiyó, faham di baadiyó, ítarar rahanumai goríbolla gaidiyan ókkol, nobi ókkol, kitab ókkol, din beggún fathái baadiyó, hádi munzer beggún beji baadiyó, hítara toódda zodi hedayotor rasta no fa héen hoilé, hítar dilor suk añdá óiye de. إنك لا تعمى, keén hoiyé de? إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Allah subhanahu wa taala formaiyé de, e duniyar e suk iín añdá óiye de no, zahiri suk iín añdá óiye de no, zahiri suk ziín matár badáiya zibá duwá suk asé yá, kualor nisottí gorí iín añdá óiye de no, hoóde hítara sínar mazé ziín suk asé, dil añdá óiye de, dilor suk añdá óiye de. Toi e Allah subhanahu wa taala hoódde, e duniya yiánor mazé e edún hedayotor asbab ókkol muhaiya gorí di baadiyó, toó zodi híinottún hedayot hásil gorí no fare hoilé, híta ahérator mazé yó ki táibo, añdá táibo. وأضل سبيلا, híte bicí hárai felaiyé de rastar mazé táibo. Toi híte de asé duniyar mazé iman, amole saleh loiyaró hedayot zodi loito saito buli kobul gorí faitto, amole saleh yó gorí faitto. Toi ehón ar duniyar mazé zettón no goré, ahérator mazé zaiyaró ar híte ar goríbolla zodi zetoi cesta gorók, ar zetoi afsus gorók, híin ar honó ham no óibo. Híte bana añdá óiyaré ekka ekka firibo de, híte rasta háraiyaré firibo de, te híte óuraiyaré firibo de, híte perecan óiyaré firibo de, híte ar hére afsus ar honó ham no óibo. Allah subhanahu wa taala hotá yián hoódde. Héndilla sobse buddiman manúic uba, bicí buddiwala manúic uba, zibáye nizor nofsore kontrolor mazé rakí, ar moutor baador ziyán zindigi asé yíanolla amol gorí lo. Híba óilde sobse bicí buddiman manúic. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore e ayat sobok hásil goríbolla toufik enayet gorók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.